কিমান মানুহ আজি আমরা সানডে সার্ভিস তে আইছে আপনি খান সবকে ওয়েলকাম করে আছে ঈশ্বর আপনি খান के आशीर्वाद দিবি और আমি খান ঈশ্বর লাগা প্রেজেন্স তে যা লাগা আগে দে আমি একটা বাইবেল পড়ি দিব यदि এদিকে লেখা আছে Psalms 100 তে এদিকে লেখা আছে Make a joyful sound to the Lord, all you lands. Serve the Lord with gladness. Come before His presence with singing. Know that the Lord, He is God. It is He who has made us, and not we ourselves. We are His people and the sheep of His pasture. Enter into His gate with thanksgiving and into His court with praise. Be thankful to Him and bless His name. For the Lord is good. His mercy is everlasting, and His truth endures to all generations. This is the word of the Lord. Hallelujah. Ahibi amkan so manu parishi bole khara koribo. Ahibi ekel khara korigena. Ami ekel bote Ishor ke dhanyabad dibo. Ishor laga blessing ami khan laga life te bishi asile. Amen. একজন কবিকে ঈশ্বর লাগা ব্লেসিং আপনার লাইফে বেশি আছে আমেন আমি খান কি যাবা ভাবনা তো করে আমি খান রিয়েলাইজ করে দে আপনি লাগা আপনি सांस বলে বাড়ি থাকাবি আপনি লাংস বালাস আপনি যে পুরো सांस বলে বাড়ি আছে তোমরা মানুষ তো অক্সিজেন হয়ে আছে হসপিটালে ঈশ্বর আপনি কে লাইফ দিয়া দো ইনি করে দিয়া দো হয় আপনি লাগা আপনি বলে ताई अपनी के बना दो अपनी के लाइफ दिया दो ताई के वर्शिप दो ताई के तेलो दे कम्युनियन दो ताई लो दे हाई का इंटीमेट रिलेशनशिप करने बनाई तो बड़ा अभी encourage करे ऐसे सब बदले हमारी ईश्वर के मन दिखे ना वर्शिप करें ओलोग दिरी करने अपनी लगा प्रॉब्लम बाहरी जावे दे अपनी लगा पैसा के बाहरी जावे अपनी लगा काम के बाहरी जावे सब बाहरी करना ईश्वर के फेवरेट आमेन आई भी अपने प्रार्थना करूँ हालेलुया हालेलुया praise the Lord Father we thank you we praise Jesus we praise the Lord hallelujah hallelujah oh Jesus
Oh
Father, we thank you, Lord. We praise you, God. We give you glory, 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 glory. Hallelujah. Bible देखो ऐसे सब मानव भी अपनी लगा हाथ उठाए के ना ईश्वर के धन्यवाद दीवी ईश्वर लगा नाम के आशीर्वाद दीवी ईश्वर के महिमा दीवी ऐसे कमान चर्च lift up your hand and just thank God. Hallelujah. ईश्वर के thank दीवी अपनी लगा हाथ उठाए के ना अपनी लगा पवित्र हाथ उठाए के ना ओ ईश्वर के धन्यवाद दीवी ओ हमारे Hallelujah. Thank you, Jesus. Father, we thank you, Lord. We praise you, God. Hallelujah. Baba, ji ekjon ke kotha koribi Lord. Baba, ईश्वर taka laga life te oh ki thik nai tu hadai dibi Lord. Hallelujah. Aur taka laga life te apni blessing ai kore rasta kholi dibi Lord. Hallelujah. Oh God, hallelujah. Jede kurba manu bimar pra dukh pra problem pra ai hallelujah Lord. Adi apni laga takat dekhibo apni laga power apni laga holy apni laga mahima apni laga glory dekhibo hallelujah. Apni vishwas korile ishwar laga mahima ishwar laga power ishwar laga takat dekhibo hallelujah. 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 Oh hallelujah. Jesus, we worship your name. Apni raja se apni raja se apni laga naam mahima korile se ishwar thank you Lord. Hallelujah. Oh Ramashina. Thank you, Abba. Thank you Lord. Hallelujah Lord. Hallelujah Lord. Hallelujah. Thank you, Father, for your healing and blessing for each and every one of us. Father, we praise you. Thank you, Lord. Baba, I saw something given about this. Holy Spirit, I'm given about this. So, Mother, Holy Spirit, Holy Spirit, I'm given about this. Abhi lagana, ucha kriya se. Holy Spirit, मोरे लगा Aru, abhi laga. काम मोरे लगा जीवन मोरे लगा मन अभी खोली दिया किसी थैंक्स देकर we pray जिसु नाम Amen. So grateful. Hallelujah. Pun manu out of cheerful heart. Talaga mon खुशी प्राप्त ताई बिजोन हाले ना talaga बुद्धि खुशी भरे होते Amen. Hallelujah. तो बड़ा अपनी लगा heart बाइबल में तो ऐसे अपनी नदिया आगे दे अपनी लगा मन को चेक भी ना अपनी लगा heart के चेक भी अपनी तो मत बोले Hallelujah. Don't need नदी भी बोले कि अपनी लगा heart के चेक भी और अपनी किन्हीं का भावना पर दिया की भावना पर दिया ना तो बड़ा अपनी दिया देखते ईश्वर के दिया देखते अपनी लगा मन दे खुशी पाए के ना दिखते Amen. कौन मानो खुशी पाए के ना बिजोन लगा वो इधर लगा बिजोन तो इधर लगा घास थे कुटी बिशी भाग भी वो वैसे Amen. बोले भी मन दे अलग भावना कोई के ना बोले मन दे तान कोई के ना अभी ना बिशी बोले अया कितने का होना अभी ना कितने का विश्वास पर ना दी जाए ना अया अभी लोग ईमान ही ऐसे कितने का हो बोले भी ईश्वर पर वैसे अपनी विश्वास पर दिशे मिले ना विश्वास पर दिशे मिले ईश्वर अपनी लगा विश्वास पे आशीर्वाद भी बोले Amen. Hallelujah. itu orang kita ni dia देखते itu छोटे amount बोले भी कमती amount बोले भी अपनी लगा विश्वास को faith to experience बोले अपनी by faith ईश्वर को Amen. ताऊ पूरी के ना आदि भी अपनी blessed हो आशीर्वाद लगा बोले
तो अपनी कितना दिए सो के अपनी लगा मन ने खुशी पाएगा कितना अपन खुशी पाएगा वर्शिप करना ईश्वर के गिविंग भी वर्शिप असते अभी का ईश्वर के दिया ना इसके वर्शिप करे आमेन हालेलुया सब ईश्वर लगा सो अपनी लगा लाइफ में क्या से सब ईश्वर लगा सो अपनी सांस में था कि ईश्वर का दिया हां बना ना है कौन मानो बोले तो कोई लगा सो कौन ना everything belongs to God Bible declares so ईश्वर लगा सो आमेन हालेलुया itu berapa kami kan ईश्वर itu क्या दिए ईश्वर itu के ऑनर करे आमेन ईश्वर itu के सम्मान करे अपनी छुदु दिवी नमो दिवी ईश्वर itu के सम्मान करे बोले कि पूरा मन प्रति हालेलुया पूरा विश्वास प्रति और पूरा खुशी प्रति आमेन हालेलुया आई कमी kan offering collect dulu अपना फोन स्विच ऑफ करी नहले अपनी फोन आगे बोले आसिले साइलेंट मोड ते नहले वाइब्रेशन मोड ते रखिबी गिरजा पूरा देते फोन आहिले डिस्टर्ब আছে না তোমরা এই वाइब्रेशन मोड ते रखिबी देखा আছে ये होला अपनी कान के रिक्वेस्ट করে আছে हालेलुया हालेलुया आई भी ऑफरिंग करने प्रार्थना करूं सर्वोदय बाबा ईश्वर अपने के विषय का बात दिखना प्रार्थना करिए से और भी एक बार अपने ला बच्चा खान एक टका दो टका होती है अपने लगा नाम दे दिया बोले बाबा ईश्वर आपकी टका लगा मन जानिया से और किसी का मन प्रात दिशे जानिया से टका थाकी ना दिशे ना थाकी ना दिशे आपकी सब दिशे और बाबा ईश्वर आपकी प्रा कोई से कुन मानो আমি के मन खुली के ना विश्वास खुली ना दिबो তাই लगा बुद्धि बेसी दामर उलाबो बेसी भाव उलाबो और बेसी होबो কইছে और তাই কিতিয়া भी मुक्ति নহবো বুদ্ধি हालेलुया बाबा तो आपला बच्चा खान मन प्रात दिया निस्ता आपनी इनेका आशीर्वाद इनेका ब्लेसिंग तकला लाइफ से दिबी तकला आपला नाम उचार नाम तो बाबा ये ऑफरिंग पे अपना हाथ दे के ना तो प्रार्थना यीशु का नाम तो दिया से आमेन हालेलुया प्रेज द लॉर्ड अभी का साउथ इंडिया तो ना अभी का साउथ इंडिया तो 3 घंटा ऐसा कथा मिले तो 3 घंटा ऐसा कथा बोले को कांदी बोले से होई जाओ बोले अभी का नागालैंड तो ऐसा कथा मिसी कथा करे ये अभी का ईश्वर का कथा ने बेसी इम्पोर्टेंस দিব লাগে যিশু लगा मिनिस्ट्री ने किमान मानु हीलिंग पाइसे किमान मानु मिरेकल पाइसे যিশু प्रार्थना कुरा बानाने बोले भी ताका যিশু ला कथा हुनाब्रा ताका लाइफ में मिरेकल आमेन बोले ईश्वर लगा कथा दे बेसी तपत आस्ते आमेन हालेलुया तुरा 2 घंटा 3 घंटा ले हुनी बोले रेडी आछा ना ओके अभी का लगा स्पीकर आएगा से like नाम तो अल्फ्रेड बर्नर আছে তাই প্রফেট একটা প্রফেট আছে इंटरनेशनल प्रॉफिट আছে তাই पूरा दुनिया में बुराई के नहीं निका why not you please come yeah ताली बजाए बोले जोर में ताई बेंगलोर में ताई तके और ताई लगा मिनिस्ट्री बेंगलोर में আছে और इनका बाहर जाएगा ईश्वर लगा काम कर सके और ताई नहीं बोले থাকিছে हमें बोले आईबी की बोले भी आईबी आजकल का चर्च पे इनका रिक्वेस्ट करिছে और আজি ईश्वर ब्रा अपनी का वर्ड ऑफ प्रोफेसी দিব পারে अपनी लगा लाइफ करने और लास्ट टाइम में ताई आईছে विषय माने के वर्ड ऑफ प्रोफेसी दिसे एग्जैक्टली होसा থাকিছে एग्जैक्टली होसा दिसे पूरा বই রাখাবি আপনি কি গলতি করেছে তো বলতে দেয় अपनी लगा भाव है बोले आसे ओके आमेन हालेलुया तो अभी का सब भी ताली बजाएगा खड़ा होकर जो होगा बोले जोर बजाएगा हालेलुया
আমি ইন্টারপ্রেট কৰিব অলপ ভুলটিটো হ'ব পাৰে দেই নাগামিজতে ৱৰ্ডছ নাই সব ৱৰ্ডছ নাই পুৰা আপুনি কাজ মন মিলাই দিয়ে বুজি যাবি আত্মাতে Praise God. ঈশ্বৰকে প্ৰেজ কৰি আছে So it's good to be with you this morning. It's good to be with you this আজি morning. ইয়াতে আহাটো বেছি বেছি পাই আছে So I finished one church and now I'm coming back. আমি একটা আৰু গীৰ্জা হৈ কিনে এতিয়া আহি আছে দেখা পাই আছে So I went to another church where there was a water baptism. আমি একটা চার্চ তে যাই না বাপটিজম লগা প্রোগ্রাম থাকছে তাদের লোক যাই না So they told me beforehand I should be there. So আমি কি মাঝে আমরা তাদের বাপটিজম প্রোগ্রাম থেকে যাই না আইছে I'm sorry I came a little bit late. আমি হলো ভিডিও হইছে ইবরা বিয়া না আমি দে So I'm going to share with you a very short message. আমি একদম খাতা প্রাইস লগা কথা বলে আছে Your pastor said the key to the healing is the word of God. পাস্টার বা কোয়ার ইজ দা ঈশ্বর লগা হিলিং পাবলে তো আমি খান ঈশ্বর লগা কথা প্রায় হিলিং পায় How many of you want to receive the healing personally in your life? কিমান বাবা আপনার লাইফ তে হিলিং পার্সোনালি লবলে মন আছে All of you, right? আমি কাছে তো The word of God healings to all of us. ঈশ্বর লগা কথা প্রায় আমি খান দিয়ে চঙ্গাই দিয়ে When your pastor said in South India, the preachers preach 3 hours. সাউথ ইন্ডিয়াতে 3 ঘন্টা একটা প্রিচিং করে পাস্টাররা বসে Especially in Andhra Pradesh. আন্ধ্রা প্রদেশে So when the people go to the meeting there, এটা মানুষান আন্ধ্রা প্রদেশে সাউথ ইন্ডিয়াতে যায় I was told that the people come prepared. আমি যে বসে একদম প্রিপেয়ার করি না আই বসে I gone to Andhra Pradesh and I preached many places, আমি বেশি জায়গাতে প্রচার করেছি আন্ধ্রা প্রদেশে but most of the churches I go is the modern churches. আজকালি লাগা চার্চ খানতে যাইছে মডার্ন চার্চতে আন্ধ্রা প্রদেশ But some of the churches are there, বলে কোনবা চার্চ খান আছে especially for the meetings, for the open air meeting. এনে ক্রুসেড খান করি থাকা ওপেন এয়ার মিটিং করি থাকা এই দোকান খান So the people come in prepared. মানুষ খান একদম প্রিপেয়ার করি না মন তৈয়ার করি না So আহে they will come and sit on the floor. তাহার আহি কেনা নিচেতে বহি থাকে একা You know, they fold their leg and sit. তাহলে ঠিক একদম নিকা ভাল বহি They will not even move, they will not talk, they will not whisper. দেখা হিলা হিলি নকরিব কথা বি নকরিব পিছে দিবি নাচাব একজন একজনকে ডিস্টার্ব বি They নকৰিব are very, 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 very systematic. দেখা তো বেশি কথা মানিয়া মানুহ আছে And if the preacher doesn't preach 3 hours, আর যদি প্রিচার পর 3 ঘন্টা প্রিচিং নকরিলে they are not satisfied. দেখা তো মন আরাম না পায় বুঝি But in Nagaland, বলে নাগাল্যান্ড তো since I lived in Nagaland from 91, তাই হয়তো নাগাল্যান্ডে 91 পুরা থাকি আছে হাজার করে আছে after 15 minutes we start rolling our eyes. আমি গান 10-15 মিনিট হওয়া পিছিয়ে আমি গান শুধু তো গীত লাগি বলে শুরু হয়ে যায় ক্ষমা বলে শুরু হয়ে যায় Or if it is most 20 minutes, you start thinking about when I will go home. 20 মিনিট হওয়া পিছিয়ে তো আপনার কিটা ঘর যাব না বলে নেগাই ইয়ার পাপনা বলে থাকে But nowadays maybe half an hour. বলি আজকে তো কি জানে আধা ঘন্টা তো ভুল বলে পারে সবরা Maybe modern people want to be modernized. আজকালি লাগা মানুষ মোড়ে হিসাব প্রায় গির্জা বি ভুল বলে বোনাস But I know in Nagaland in the past, পয়লা যে নাগাল্যান্ডে আমি জানি আছে the people were willing to sit 45 minutes proper or 1 hour. পয়লা তো মানুষ খান 1 ঘন্টা বি নেগা গির্জাতে ভুল থাকে The slowly that is changing, বলি আস্তে আস্তে এই দোকান চেঞ্জ হয়ে যাচ্ছে especially the old churches. পয়লা লাগা পুনা চার্চ না After 20 minutes, they will start running. 20 মিনিট পিছনে দেখা বলা বলে শুরু হয়ে But যায় I know that you are not like that people. বলি বি কোই জানি আছে আপনি খান যে জায়গা নয় ওরা You are good people, right? আপনি খান ভাল মানুষ আছে You will not start thinking about what career you have to go in. আপনি খান জায়গা আরো ভাবনা করব কি ঘরতে কি জায়গা বানাবলে আছে So anyway, thank God for giving us this opportunity. ঈশ্বরকে ধন্যবাদ দিয়েছে একটু সময় পাওয়ার কারণে So if you have Bible with you, turn your Bible to book
आपनिहरूले बाइबल থাকিলে পুৰণা নিয়মতে ৰুটতে পঢ়ামো chapter 1. chapter 1 তে Luke chapter 1. So when we come to the entire chapter, there is a very interesting word. Luke chapter 1, verse okay, verse 19. Okay, can somebody read it for me, please? 뭔가 보여드리면 See, it says from 19 onwards. So the two of them went on until they came to Bethlehem. And when they arrived in Bethlehem, the whole city was stirred up because of them. And the woman asked, "Is this Naomi?" She said to them, "Do not call me Naomi. Call me Mara." Okay. So, you want to read? आपले मनासेकोले बाइबल ते In your Bible you read, right? Naomi is telling to the people who gathered there. नोमी प्रा कसे कुन मानु तले जवाब बोलेছে नोमी प्रा कसे ध्यान दे She said to them, "Don't call me Naomi." मगे नोमी नमादिबी Naomi is the mother-in-law of Ruth. नोमी को रूट लगा मदर इन लो तकिसे If you read whole chapter, अपनी पूरा चैप्टर पढ़ले you will come to know the entire story. तो अपनी पूरा कहानी को जानिए Naomi and her husband, नोमी अंतर का बोता तो they went to a place called Moab. प्रकार एक जगह ते जैसे मोआब के पीठ जगह ते जैसे The reason they went because there was a famine in the land. प्रकार तले जादू जहाँ खावा खुशी चुप्पा गाने तले जैसे So when they went there, जितने जगह तले जैसे she had husband and the two sons. पहला हस्बैंड तकिसे और दूसरा बच्चा तकिसे होती But when the time passes by, और आस्ते आस्ते किधर हम जाए तकिसे more than 10 years, 10 साल की किसी वजह ना then she heard the news और पीछे ताई होनी से खबर होनी से in the Canaan. Now the situation had changed. dia kanan te bisi situation to bhalo hoise pura ebuli paise Now God has shown His greatness among His people, ईश्वर प्रत्येक आसुरित काम त्याला मानू लगा माझे देखायचे and she decided to go back to her own way. मैले दुबई ताई प्रा निजोड लगा जगह थे जाइना भूलिबो भनेका ताई नेका भावना करिसो Recently, one Naga family who take me like their own family member. मतलब दिन आगे दे एक नागा फैमिली हामी के निजोड लगा फैमिली मेंबर इसका भावना करे They are on the way to referral hospital. नेका रेफरल हॉस्पिटल ते जाय तकिसे Their daughter was a missionary to Nepali, पहला का छुट्टी तो नेपाली मानू खान होते मिशनरी प्रोजेक्ट से and she was very sick for some time. मैं बिसी दिन पर ताई का बीमार थकिसे This husband, father-in-law, has a very big church in Darjeeling. पहला का हस्बैंड का फादर इन लॉ को दार्जिलिंग के बिसी नंबर एक गिरजा थकिसे More than 1,000 people are there in the church. इधर चर्च से 1000 का भी बिसी मानो ऐसे And the regular speaker for the conferences. I will try today regular speaker ऐसे So our relationship grew from 1992. हमें कला रिलेशनशिप तो 1992 का बिसी भाव तकिसे So my friend got married with Aslo, her name.
and she passed away suddenly on the 8th of this. मला साथी एकजण प्राय एक महिनाले 8 तारिख दिन मरिसे But I knew from the Lord she is not going to live long. हामी ईश्वरबाट जानिसे प्राय बेसी दिन दिन नथाकिबो होइन Before her death, they called me on video and asked me to pray. नुमुरा आगिले हामीले भिडियो कलिङ पुरा ताई कारणे प्रार्थना गर्दै खुसी And she's in the ICU with life and death situation. भाइ आईसीयू ले थाकिसे लाइफ और डेथ का सिचुएसन का During that time, इतु हमैले while I was praying, हामी किन प्रार्थना गरिरहेको छ along with the leaders of the church and other family members, चर्च लिडर्स खान र फ्यामिली खाना मिलाएर के प्रार्थना गरिरहेको छ the Lord will believe that she has only 2 hours life on this earth. ईश्वर मैले दिखाइसे इतु ताइदु खाली 2 घण्टा हे लाइफ असे होइन ईश्वर बताइएको After 2 hours, she will not sleep. और 2 घण्टा पछि दे ताई जिन्ना नथाकि जाबो Secondly, the Lord revealed to me, और दूसरा तो ईश्वर मैले दिखा दो all her organs are failed. पहला भितर लगा ऑर्गन्स का किडनी का लिवर का और हार्ट का सब दिया हो से डैमेज हो से बोलते हैं And as soon as she passed away, और भाई जितना बोल जैसे I informed the family member in Nagaland. अभी फैमिली मेंबर हम के सब खुश है We are all, you can imagine, right? It's emotional situation. लेकिन अभी दूसरे वाले खुशी इमोशनल सिचुएशन है And her cousin sister, means younger sister, elder daughter, husband, he said to me after that, आपको का बोलना है खुशी Prophet, please speak to Vikas and tell him it was her desire to bury in Naga. ताई के खुशी प्रोफेट अपनी का कभी विकास के ताई नागालैंड थे ताई के बाकी थे हरे हरे बना से So she has told that bury me in Naga. ताई का खुशी बोल के बाकी जो नागालैंड थे आगे She never knew that she is going to die, but before itself she told. ताई नागालैंड किधर बोल रहा है ये पूरा बताइए निकाल कोई ना काटे But for a long time she was telling, I have no fear about them. बोले भी ताई पूरा प्राप्त से आमी मुझे बोले भोई नहीं बोला So then I told the family. जब मैं फैमिली के खुशी I also told her cousin husband, please you also speak. अभी तक काजन का हस्बैंड की खुशी आपकी भी बता सकते But they didn't take it. बोले तकान तो बता करना They said we want to bury here बोले तकान तो है वो मन में नहीं तके तके बोला in that way. और दार्जिलिंग So I had no chance. Instead of coming directly to Dimapur, I booked my ticket directly to go to Mountain from there. Yeah. In the last minute, I bought the flight ticket and I rushed हमें for the इसलिए ticket. टिकट लेना बाकी पूरा एक लगाते डायरेक्ट फ्लाइट से Otherwise, I was not planning to come to Northeast until January. हमें जनवरी तक अभी प्लानिंग तो हमारा नोटिस का है वो है So why I'm telling you is that wherever you go, at the end of the day, the place that you came from, your heart belongs to. अभी हम खुद भी बड़े से बोले कि अभी हम मेगा विषय अभी हम कौन को इनका भावना बड़े तक अभी हम खुद जाएंगे ऐसे सामने वाले One thing I'm very proud about her, which I told the other day to all the family. अभी एक तरह का बड़ा विषय प्राइमरी प्रॉब्लम पूरे से करा देने की कोशिश Many people do theology in Nagaland, as you know very well. विषय मतलब का नागालैंड के थियोलॉजी पूरे अपना सब जगह है Everybody wants to be the pastor in Nagaland or maybe somebody in Nagaland. सब मतलब भी पास्टर है बोले बहुत बोले कि पा लीडर है बोले बहुत नागालैंड में It's become a fashion in Nagaland going to theological colleges. नागालैंड एक जो फैशन हो जाए तो थियोलॉजी पूरे तरह हम सब निकला है But when it comes to practical ministry, very few people will leave their place and go. बोले भी प्रैक्टिकल के असल जो है बोले विषय कुंती बनने हम सब मोन की गए इसो काम करेगा ना इसो काम दे जाए There are times whenever I speak in Shan Church, I tell them, अभी पास्टर शाम लगा चर्च ने काम करी सी बोले भी कहां की भी बोल बोल रहे if I
a prophetic word saying, God is going to take you to America, you will be very excited. हामी ब्रा पासो साल चर्च देगा आपने के ईश्वर ब्रा अमेरिका दे लो जब ले असले बोले तो बिजी खुशी पाए Or you are going to get married in America, then you will be very excited. और आपने तो अमेरिका मान लो तो शादी हो गई तो आपने बिजी खुशी पावले ऐसे But if I tell them God is calling me to go to Bangladesh, you will say, I think I need to pray about it and pray on. मैंने भी भाई आपने के बांग्लादेश से और किसी गुना जरी बोले तो अपने बाबा अभी भाव प्रार्थना करो बोला लो Not many people want to go to the places where there is uncomfortableness. मनो दूर पार जगह दे जबले किसी मनो मन ना ईश्वर काम करो Everybody wants to be in a Western country, सब भी फॉरेन कंट्री दे वेस्टर्न कंट्री दे जबले किसी पाए including me. Huh? मैं भी ऐसा है ना Okay. Anyway, I am partly an abroad person. मैं किसी बात को दे थके फॉरेन दे थके I hardly lived in India. मैं किसी कंट्री इंडिया दे किसी कंट्री के बोए In that part of the time, I lived only in Nagaland. किसी ओवर जो हम नागालैंड दे बोए 1901 to 2002. 1991 रा लेकिन 2002 तक के तक भी नागालैंड दे किसी बोए From Nagaland, the Lord told me I will take you to the nations. ईश्वर रा ताये विशेष अपनी के बोए अलग-अलग जगह दे अलग-अलग देश के लोग जाओ ईश्वर रा काम This करो is the fulfillment of what God spoke. ईश्वर रा ताये की कोशिश ईश्वर रा पूरा करे विषय है But what happened in my life? बोले बोला लाइफ की विषय I came back, but I don't have much ministry back in my home. हमें लगा नहीं तो जगह तो भी मत मिस्ट्री तो ना गाँव ना Because my call is not in my place. हमें लगा बोली तो हमें लगा नहीं तो लगा जगह दे काम पूरे करने ना होए But my call is northeast and even other churches. बोले हमें लगा बोली तो नोटिस करने ऐसे और अलग-अलग जगह करने अलग देश करने But however it is, in the deep of our heart, at the end of the day, we will all long to be in the place where we came from. हमें ना बोले भी सब पूरी ना पीछे तक हमें निचोड़ है इतना निचोड़ खुशी पाला का जगह पे हमें बोले So here we see Naomi decided to go back to her country. लोग में भी जगह निचोड़ लगा जगह दे भाग लगा दे बोले बोले When she came back, इतने प्राय बुराई के ना आइए she is telling the people, प्राय पर मालूम है कि विषय please don't call me Naomi. प्लीज मोई के दो भी नमानी भी What is the meaning of Naomi? मोई ना मिली के है Naomi means मोई ना pleasant. मिली तो प्लेजेंट तो भाग Second one is beautiful. और दूसरा तो एकदम सुंदर When she left from her country to another country, ताकि कितने निचोड़ जगह पर अलग जगह दे जैसे then she lost her pleasant lifestyle. और कितने ताकि निचोड़ जगह पर अलग जगह दे जैसे तेरा निचोड़ जगह भाग लाइफ तो ताकि हरे विषय And secondly, और दूसरा तो due to circumstances, she must have lost her beauty also. और ताकि विषय दुख पावरा तेरा सुंदर भी हरे जैसे Most of the young people love to marry beautiful women, right? विषय जवान छोकरा को एकदम सुंदर मानी के सारे गुरु मेरे मन जाए But I tell them, मेरे अभी कहाँ के कोई if they are very, very much after God, I tell them, देखा एकदम ईश्वर की बिचारा मानो ऐसे बोले don't look beauty, खाली सुंदर ही नसाबी look inner beauty. पहला बार भीतर दे सुंदर ऐसे ना नहीं पूरे सभी After the marriage, woman will start getting wrinkles. सारे सारे ग्राम विषय दे सुंदर मानी के बाकी तक किसी तक दे But when you have a beauty inside, पहले भी आपने लगा भीतर दे सुंदर थकीले that will never fade. इसलिए कितने भी ना हराए So therefore, it is very important to find. इधर करने अपनी भीतर लगा सुंदर मानो के सारे बोला But दे if you find inside one, God will give outside one also. अपनी भीतर लगा सुंदर बिसारी ले बाहर लगा सुंदर भी पाएगा So here, Naomi is saying, who was a beautiful, pleasant lady, please don't call me anymore Naomi. दोनों लोग ऐसे प्लीज मोरम कहते हैं तो ये नो भी नमाती भी Why is she telling, please don't call me Naomi? इसलिए टाइम पे नहीं है वैसे She
She says, when I went from here, I went faithful. हामी यति बार जाँदा त एकदम फेथफुल मा जैसे But when I came back, I came empty. लेकिन हामी किती पहाडबाट आइसे खाली हातबाट आइसे I lost my husband. हामीलाई हस्बेन्ड भी पुलिसे I lost my 2 sons. हामीलाई बच्चा खाली पुलिसे One daughter-in-law went away. मलाई दो दिन लोगे त जाई जैसे The only one daughter-in-law is with me who was not willing to go, even if I told her to leave me and go to your people. मैले भी मलाई एकता दोस्रो इन लोगो एकता बुआरी जो ताई के मैं जानी कोसे ओले ताई जाना है मैले छाड़ीना ओले भी मैं लगा पीछे दे मैं लगा देश दे आई वो कोसे When I went as a married woman and having a pride of 2 sons. हामी यति बेला निजो लगा जगह पर जाते थे एकदम शादी कुड़ीना एकदम मन दामोर कुड़ीना खुशी पाइना जाइसे But when I am coming now, मैले भी त्यहाँ घुराइना हातो I have nothing. हामी खाली हात पर आइसे She came with nothing ताई खाली हात पर आइसे except your daughter-in-law. His presence in our life. किले ईश्वर पर अपनी की नया पता करें सर किले ईश्वर लगा वर्ड के नाम हंती किसी ईश्वर लगा प्रेजेंस के लिए करे Your name has its meaning and its presence. अपनी लगा नाम की भी एक तरह मीनिंग थकी दे इसी नंबर मीनिंग करो मतलब थकी Each one of you have your own name. सब मनुष्य ईश्वर लगा नाम इतना And if I ask you what is the meaning of your name, जुदी आपनी पर अपनी की हिंदीले अपनी लगा नाम लगा मीनिंग कैसे you will all tell me the meaning. अपनी पर बोले लगा मीनिंग को वो What it means to others and to you. और आप इतु की मतलब की ऐसे मनु काटे और अपनी लगी So when she went, she was what she was. जिधर ताई जैसे ताई एकदम खुशी ब्राह्मण दामोर पर एकदम जैसे Naomi was a woman of present. एकदम खुशी एकदम भाव But when she came back, हमें ताई कितने घुराई के ना ऐसे her present lifestyle is no more. बोले ताई लगा भाव तो ताई लगा सुंदर सब हराई देखी And the beautiful nature has gone away. ताई लगा ब्यूटीफुल नेचर भी हराई देखी And she also lost above all even her husband and the sons. ताई लगा मुद्दा भी पुलिसे और ताई लगा बच्चा बिदा भी पुलिसे So what is the reason that she is saying that don't call me Naomi? किले ताई ब्रा अभी के मनोहर पर नोमी बता देते अभी के नोमी नाम जी किले पूछे Even though all the people, they were very much excited about her. Yes. नोमी आहा देखी के ना कथा कथा अभी के बाहर पर मनु आई से तो बिशी खुशी पालिस ना नोमी भी कितना घुराई के नीचे लगा जगह से आई से मनु का भी बिशी खुशी पाई के कथा किसे In English it says, stir up means they were very much excited. एकदम मन खुशी पाई से लगा दिया But now, in their excitement, she is telling, don't call me Naomi. तो लगा ने मन खुशी पाई ना नोमी आई से ना बोले से नोमी ना बोले बोले नोमी ना बोले When you get a newborn baby, your heart is so much filled with joy, right? अपनी इतना नतुन बच्चा पा देते अपनी मन कितना खुशी पाई ना छोटा हो जाता है But if the child, when he grows, do wrong, your heart will break. लेकिन तो बच्चा तो दामोर होए के ना तो बदमाश रास्ता ते दिया रास्ता चले अपनी नाम मन दिया हो जाए So, the reason she is saying not to call her Naomi, first reason. ताई बार नोमी मुझे नामा तो भी बोला का मतलब तो Firstly, she was staying in the land where her name carried his presence. She was in the Naomi means pleasant and beautiful. नोमी ला मतलब तो सुंदर और एकदम भाव She carried to the land of Moab. ताई तो मोab की एक जगह ते जैसे So the Moabites were pagan worshippers. ताई खान itu ताई को तो जगह ते जैसे जगह तो मूर्ति पूजा करा बनुखान थकी से And by her presence being with them, और ताई इनका भाव थनी ना कदे तो मूर्ति पूजा करा जगह ते ईश्वर की नजर जगह ते जा तो I believe she was affected by them instead of her life to impact upon other people. ताई मन भाव है कि ईश्वर जाने के एकदम सुंदर प्राय तो जाएगा से जगह ते जाइसे बोले भी तो जगह ते जा पिछले ताई लगा लाइफ में उल्टा और बिया हो जाए
she used to carry her beauty to the people who are around her. তাইলাগা ভাল তাই তো কেরি করি না তালা ভাল তালা সুন্দর তো কেরি করি না তো জায়গাতে যাইছে Her character was making a difference to the people when she was living in Mumbai. তাইলাগা ক্যারেক্টার তালা লাইফস্টাইল বেশি ভাল থাকি না মানুষ একদম ভাল পাবিলাই না থাকিছে As time passes by, যদি টাইম আস্তে আস্তে যাতো she was affected by their presence being with them. বলে বি তাহা লগে আস্তে আস্তে থাকি গনে তাই উল্টা বিয়া এটা হই গেছে Instead of they being influenced, she got influenced by them. তাই মানুষকে ভাল গুরুলে জায়গা দে কিন্তু ভাল মানুষে যাই না তো বিয়া জায়গা দে তাইলাগা লাইফ তো পুরা বিয়া হই গেছে Since she was impacted by her presence being with other people, বলে তাই ইমান ভাল হই না তাতে মানুষের মধ্যে জায়গা ভাল কাজ করে গেছে the presence of her name that carries its presence, তাইলাগা নাম দে ইমান মিনিং থাকা ইমান সুন্দর থাকা ভাল থাকা তো instead of it making a difference into the life of them, মানুষের লাইফ তে ভাল গুরুলে জায়গা দে it really affected her. উল্টা তাই লাগা লাইফে তখন পুরা বিয়া হই গেছে As a result of that, এগুলা রেজাল্ট তো she lost her beauty. তাইলাগা সুন্দর তাইলাগা ভাল হারাই দিছে Secondly, আর दूसरा তো her pleasant lifestyle was affected. Instead of being smiling, freshness, she carried bitterness in her heart. তাহলে লাইফ ইমান ভাল থাকা তো সুন্দর থাকা তো একদম ভাল থাকা তো আস্তে আস্তে বিয়া হয় না তাইলাগা লাইফে তাই বিয়া হে ঢুকি কেনা আইছে Even in your life. যেগুলো আপনি লাইফ টিভি লেখা আসতে The Bible says, you are among the dark as a light. আপনি তো আন্ধেরাতে পোহর আছে কইছে How are we making your life an impact to the people that we are surrounded with? আমি খাম লাগা লাইফ ক্রিশ্চিয়ান লাইফ তো মানুষ লাগা অসরতে কি নিগা থাকি আছে আপনি If your life is not making a difference, যদি আপনি লাগা লাইফ তো মানুষ লগতে ভাল দিখা নাই বলে why our life is living on this? আমি থাকলে এই তো দুনিয়াতে থাকি আছে I told you before, আমি কইলা তুমি কোয়ারিস না as well in Darjeeling, she made such a difference among the community. তাই দার্জিলিং তে ইমান আসুরিত কাম এনেগা করি থাকিছে এই মাই কিন্তু Most of the people, when the things are not working out, they run and coming back to their own work. তখন মানুষ লাগা লাইফ তে প্রবলেম থাকা থাকতে দিগদার থাকা থাকতে তখন সামান খালি ভুলি কিনা যায় না মানুষকে মদত করে থাকিছে Now my plan change or vision change. ইতিয়া তো তখন কইছে মই লাগা প্ল্যান চেঞ্জ হইছে আর মই লাগা ভাবনা চেঞ্জ হইছে But she stayed until the last breath. বলে বি তাই মুমরা তক তাই তাতে থাকিছে So what is your life today? বলে তো ইতিয়া আপনি লাগা লাইফ তে কি ভাবনা কইছে Are you the person to make an impact to your life into the life of other people? আপনি भी अपने लगा लाइफ को क्रिश्चियन लाइफ को मनु के इंपैक्ट दिबले मनु के भाव दिखाई दिबले You have ताकि come ऐसा to ना the कि Lord and accepted the Lord as a personal Savior. अपनी पर यीशु ख्रिस्ट के भी निजो लगा ईश्वर को बिना लोइसे God has not given you the beauty out of the ashes of salvation to keep it for yourself. ईश्वर आपने ये जो सुंदर दिया तो सल्वेशन दिया तो ये तो अपने लोगों ने है रखी बोले काने दिया हुआ है He has given to you the beauty out of the ashes to make a difference into the ये life of अपने others. लाइफ में दिया था कि ले भी ईश्वर पर ना भाव सल्वेशन दिखना भाव लाइफ होना दिखना ये तो लाइफ तो मनु की भी भाव दिखाई दिबले God wants to make an impact to your life. ईश्वर पर अपने लाइफ से आश्चर्य काम करले मोना से How many of you are really willing to make your life an impact that God wants to make a difference to you into the life of আপনি others? কিমান মানুহ আপোনাৰ লাইফ ভাল হ'বলৈ মন যায় আৰু আপোনাৰ লাইফ ভাল হৈ কিনা মানুহ লগা লাইফ দেবি ভাল আৰু ডাঙৰ কাম কৰিবলৈ মন আছে I know many of you have a bitterness in your heart. আমি জানি আছে বেছি মানুহ আপুনি খান মন দি দিতা ভুকি আছে When I was sitting there, আমি যেতিয়া তাতে বহি থাকিছে during that time I heard the audible voice of God. আমি ইয়াতে বহি থকা টাইমতে ঈশ্বৰ লগা আৱাজ শুনিছে God spoke to me and told me that many of you
are carrying that bitterness in your heart like Naomi. আমি এতে বহি থকা টাইমতে ঈশ্বৰৰ পৰা আমি কথা কৈছে আৰু আমি শুনিছে আপুনি থাকি নমি নিচিনা মনতে বিয়া লৈ কিনা বিয়া বহি আছে You are carrying the bitterness in your heart. আপুনি লগা মন দি পিতাটো ইটো বিয়াটো আপুনি বহি আছে God wants to bring healing into your heart, which carries the bitterness in your heart. ঈশ্বৰৰ পৰা আপুনি লগা লাইফতে চংগাই আনিবলৈ মন আছে ইটো বিটাৰনেছকে হাতাই দিবলৈ মন আছে আৰু ব্লেছিং আৰু হিলিং আনিবলৈ If you want to receive the physical healing, আপুনি যদি গাঁও মাংসতে হিলিং ল'বলৈ মন আছে বোলে first thing you need to do, ফাৰ্ষ্ট আপুনি কি কৰিব লাগে you need to allow the Holy Spirit to deal in the areas of your bitterness. আপনি হিলিং ল'বলৈ মন আছে বোলে ব্লেছিং ল'বলৈ মন আছে বোলে ফাৰ্ষ্ট তো ঈশ্বৰৰ লগা কথা পৰা আপুনি কি বুদ্ধি কৰিবলৈ দিবি When চেঞ্জ you কৰিবলৈ দিবি begin to see that bitterness is being completely taken care of, then your whole physical body will receive healing. কেতিয়া আপুনি ঈশ্বৰৰ লগা কথা পৰা আপুনি লগা লাইফকে বুদ্ধি কৰিবলৈ দিব চেঞ্জ কৰিব দিব আপুনি লগা লাইফকে আপুনি দেখিব ফিজিক্যাল হিলিং বি দেখিব আৰু বাহাৰ দেবি স্পিৰিচুৱেলি বি আপুনি বেছি ষ্ট্ৰং হৈ থাকিব Second thing, আৰু দুসৰাটো there are many of you, your spiritual life is affected by the surrounding area that you are living in. আপনি এখন বেশি মানুষগুলো আত্মা দে বেশি কমজোর হয়ে না থাকি আছে কেলে মানে আপনি থাকা লাগা জায়গা তো না এটা ইমান ভাল নাই ইমান ঠিক নাই And you are affected by the surrounding atmosphere. আপনি ইটো ওচৰতে নেবাৰ্স খান মানুহ খান লাগা লাইফষ্টাইল খান এনেকা প্ৰাবি আপনি লাগা লাইফতে বিয়া আহি আছে আৰু তোকে এফেক্ট কৰি আছে As a result of that, your spiritual standard has been affected. তোমরা আপনি লাগা লাইফটো মিছামিছি মানুহৰ লগতে মিলি কিনা মিছামিছি সাথী খান কৰি কিনা ফ্ৰেণ্ড কৰি কিনা মিছামিছি মানুহৰ লগতে থাকা পৰা ওচৰ লাগা মানুহ খান লগতে As a আপনি লাগা লাইফ result বি of this, also you are not only experiencing bitterness in your life, but relationship problems. আৰু আপনি লাগা লাইফ বি তোমরা বিয়া হৈছে আৰু খালি ইটোৱে নহয় আপনি লাগা লাইফতে আপনি বিটাৰনেছ ক্ৰিয়েট কৰাটো আপনি লাগা ৰিলেশনশিপতে বি ইটো ইফেক্ট আনি আছে ৰিলেশনশিপ বি বিয়া কৰি আছে With your family members, with your friends, neighbors, your relationship is getting affected. আপনি লাগা ৰিলেশনশিপ বি নিজৰ লাগা মানুহৰ লগতে আপনি লাগা ফ্ৰেণ্ড লগতে ৰিলেটিভছ লগতে নিজৰ লাগা ঘৰ মানুহ খান লগতে ৰিলেশনশিপ বিয়া হৈ আছে Because of your bitterness in your heart, আপনি লাগা মনতে বিয়া ভুকি থাকা পৰা you are also getting one or another kind of physical problems. আপনি মনতে বিয়া ভুকি থাকা পৰা আপনি গাঁও মাংসতে বি দুখ পাই আছে And you are also experiencing a spiritual problems. আৰু আত্মাতে বি আপনি বেছি কমজোৰ হৈ কিনে আত্মাতে বি স্পিৰিচুৱেল প্ৰব্লেম আহি আছে The Lord wants to change your situation where you are at. ঈশ্বৰৰ পৰা আপনি লাগা সিচুৱেচন চেঞ্জ কৰিবলৈ আপনি লাগা লাইফ বুদ্ধি কৰিবলৈ মন আছে He wants to change completely. তাই পুৰা পৰা বুদ্ধি কৰিবলৈ মন আছে When she came back, তাই কেতিয়া আহিছে ঘূৰাই কিনা even though she said, "Don't call me anymore Naomi," তাই মই কি নমি নকবি দে এটা কইলিবি but when she entered into the land of Canaan, হলে তাই কেতিয়া কানান কইনা জায়গাতে ঘুষিছে in the beginning she said, "Don't call me Naomi," তাই শুরুতে কইছে আমি কি নমি নকবি but the same Naomi life was impacted in such a way that she became a blessing to the people. হলে পিছলে নমি লাগা লাইফতে ঈশ্বৰ পৰা একদম আচৰিত কাম কৰিছে আৰু তাই লাগা লাইফ পৰা তাতে থাকা মানুহৰ ওপৰত বেছি ব্লেসিং আহিছে I'm not going to go into detail আমি এইটো লাগা ডিটেইলতে না যাব because of the time, টাইম কাৰণে আমি ডিটেইলতে না যাব but I'm telling you, হলে মই আপনি কানে কৈ আছে her life made a difference. তাই লাগা লাইফ পৰা বেছি আচৰিত কাম কৰিছে But today, হলে বি আজিতো what about you? আপনি কি ভাবনা আছে আপনি কি লাগা ভাবনা কৰি আছে Some of you are having tonsils problem. Tonsils. কোনবা মানুহটো আপনি হাত টনসিল লাগা প্ৰবলেমতে থাকি আছে কৈছে And some of you are getting even, stomach problem. কোনবা মানুহটো আপনি হাত স্টমাক পেট লাগা প্ৰবলেম থাকি আছে কৈছে Some of you have a worse physical health issue.
Mihan kuda matu ekdom gaote problem bisi thakina ase. Whether you are suffering with any kind of AIDS or cancer or any blood issue, whatever it is, God wants to change your Apni situation. laga bimar ki thakile bi kiman dia bimar thakile bi isor pra apni laga bimar bhal koribo aru apni laga life budli koribole mon ase. And many of you are suffering with migraine, Bisi manu migraine matha bikha laga problem bi. and some of you are suffering with even a sinus problem. No manu to sinus problem bi ase. Some of you have a skin problem. Kuma manu to skin laga problem thaki ase. Some of you have other issues physically. Kuma manu aru bisi alag bimar problem gaote thaki ase. But the key thing here is Tole asol kotha to you have a bitterness in your heart. apni laga mon te kita bukhi thaka pra ase. God wants to change your situation. Isor pra apni laga life change koribole mon ase re. God wants to bring out of the ashes of beauty to you. Isor to biya pra apni laga life te sundor anibole mon ase. God wanted her, whatever she found in her life, to lose it so that she can find it more through her. Tara life te ki thakise isor pra dike harabole dise. Kile mane aru tai tu pra bi bisi blessing pabole mane. Even in your life, God is telling you this prophetic word. Isor pra itu pra apni laga life kane bi itu prophetic word itu prophecy apni kane If diya you want ase. to find the life, you will lose it. Apni jodi life pabole mon ase bole harabo lagibo. God wants to change your situation. Isor apni laga situation change koribole mon ase. Even if you are going through financial lack today, Apni taka paisa laga dikdar pra bi thaki ase bole bi it's because of your bitterness in your heart. apni laga bitterness mon te biya bukhi thaka pra Whatever the situation that has made you to become a bitter, today is the day in the presence of God. Genuinely, you need to repent for the bitterness that you allow the bitterness to grow inside. apni laga life te ki pra apni tu biya tu bukhi ase aru itu biya tu isor pra itu biya tu hatai ki bi hoy ase aru apni hatai gena apni mon budli kori gena change korise bole isor pra apni laga life te bishi damor blessing ase. And God is telling you that even you do not need to be prayed, but immediately you will see the supernatural touch of God to receive the healing right now. Even I don't need to pray, your pastor don't need to pray, but if you allow the Holy Spirit to convict you and ask the Lord to see that areas of bitterness being dealt, God will bring a healing. Ami kan प्रार्थना करिले भी अपनी ईश्वर लगा कथा होनी के ना अपनी लगा लाइफ ते कुछ जगह ते बिया से अपनी कुछ जगह ते ठीक ना है itu biya bukhi के ना से ईश्वर लगा कथा होनी के ना अपनी जे itu आए itu ठीक ना है बोले ना अपनी pra itu के change करिले बुद्धि कुछ बोले अपनी लगा लाइफ ते अपनी प्रार्थना करिले अपनी आसुरित blessing बोले बहुत